Rero bagenzi, turamukije canke turabahaye mwiriwe bivaye n'aho umwe wese aherereye. Twagomba rero twige, muze twicare twige, murabe bimwe mpora ndababwira. Igiterwa c'umwumbati k'ikimbati yoba ishika hafi 20, kandi imyumbati minini minini irashobora kuba inarenga iyi, niyo ishobora kuba iboneka. Mwabonye uruhande rwa mbere, reka mbanze ndabereke umurima w'imyumbati. Mwabonye umurima w'imyumbati, turiko turaharima, turiko turabona, murabona igiterwa kimwe kimwe, turiko turaharima, mwabibonye, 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 mwabibonye. Raba, turiko turarima dusoroma n'iyindi, mwabibonye. Okay, murabona rero ko hari mu murima w'imyumbati, ni igiterwa kimwe kimwe kubera ijako imyumbati minini minini kandi igera kure, dutera igiterwa kimwe kimwe. Mwabibonye hariya hepfo imyumbati hariya, kadushikeyo. Mwabonye imyumbati, mwabonye imyumbati. Okay, mwabonye ikindi giterwa harya, mwabonye ikindi ngaha. Rero twagomba tuje kuri ca giterwa kiriko imyumbati yoba ishika hafi 20, irashobora kuba inarenga. Okay, mwabonye ngaha kino giterwa, mwabonye ngaha kino giterwa kwino côté, ndabona umwe, okay, umwe, ibiri, murabona umwe, ibiri, itatu, uwo munsi ine, ngahaye itanu, murabona itandatu, murabona indwi, murabona ngahaye munsi, murabona munsi ari aye umunani, ngomba tugire umunani, icenda, murabona uwo hejuru munini, uwo hejuru muniniya cane ugira 10. Tugere muri phase yo haruguru, murabona phase yo haruguru uwuye mwari mwamaze kuwubona, mugabo murabona uwuye uri munsi, murawubona uri munsi ugira 11, ugira 11. Murabona uwuye uwu ni mutoyi ugira 12, n'uwu ni mutoyi 13, ariko n'umwumbati. Murabona n'uwu 15, murabona 16. Mwabibonye, muko murabikurikirana neza. Mubona ivyo duha tubabwira ko ari ivy'ukuri. Hariho abavuga ngo nubwo utatwereka umurima wayo, mwabibonye. Okay, 16 twahise ku ruhande rwo haruguru, na 17 ngaha mwabonye munsi. Okay, 17, 17 mwabonye. Okay, murabona uwundi wo hejuru 18, mwabonye 18. Okay, tugende ku yindi côté, 18. Murabona ndiko nsoromesha iminwe, hariyo itaboneka, 18, hariyo iri munsi itaboneka, 18. Okay, mwabonye uri munsi kure, 18, 18, 18. None hasi ndayibona 18. Mwabonye hari uwundi utashoboye kuboneka hariya munsi hariya, turabe 18, ko mfukura imbati ishika itatu. Mbona hariya munsi uwuye 18, 19 nguwu, mwabonye uri munsi kure. Uwo nari nawuberetse, murabibona, uwo nari nawuberetse niriya yo hirya 18. Kuvuga araba ubu rero ubu uboneka neza, ubu murabona 19, 19. Mwabonye uwundi ngaha ugera 20, murabona iri hasi 20, mwabonye nguwuye 20, 20, mwabonye bya 20 ngubu. Mwabonye iyi ndayibereka, mwabonye ndayibereka hariya iyo twarenganye irabugira 20. Reka rero tugaje umumbati munini cane, munini cane usumba iyindi yose. Kandi awufukure, mwawubonye, novuga ngo ni se wayo usumba iyindi yose. Mwabonye ugira 21. Ehe, ehe, batugira 21. Kandi aha twebwe mwibuke yuko twebwe ibi biterwa ntabwo twabigiriye greffage, ni ibiterwa bisanzwe dutera mu buryo nyene bwacu, ariko ntibigiriye greffage, kuko murabona imyumbati yomekeje ibipira, ariko si iyi. Murabona igiterwa kimeze neza. Ikiya nagicinda kugitera ahandi, aba n'igiterwa kitagiriye greffage. Okay, umva wageza 21 uno mwumbati. Urabona rero ni umwumbati munini cane, munini cane, mwawubonye. Iyo uva ukagera, umwumbati munini cane. Hano harashobora kuba upima hafi santimetero, hafi metero. Mwabonye iyo ugera, mwabonye ko ari umwumbati umwe, mwabonye, mwabonye. Mwagiye murabona iyindi hariya hasi, mwayibonye iyo twavuye. Okay, ngeze kuri 21 imaze kugaragara. Raba rero umwumbati ugira 22 ubu nguyu. Okay, mwabonye umwumbati ugira 23 ngubu niwo duherejeko. Mwa twashikiye wa wundi twaherako, mwabibonye, twashikiye wa wundi twaherako. Mwabonye kino giterwa, imyumbati ishika 25 igaragara iboneka kandi mininiya cane. Aha munsi hariho n'iyindi tutabona, mwana twagombye kuyisoroma. Mwabonye kanje hirya no hino murabe. Hirya no hino mwayibonye, mwayibonye ngene agenda yibereka, mwayibonye ngene agenda yibereka, mwayibonye, mwayibonye, mwayibonye. Nandiko nca hejuru iyo munsi ntiho mushobora kubona. Hariya munsi, hariya munsi, mwabonye igiterwa cose ndiko ndazunguruka. Mwabonye ko dushobora gushika kuri hariya munsi, dushobora gushika rero kuri ca giterwa kininiya, wa muterwa wa mwumbati munini cane. Okay, mwabonye rero ivyo tubabwira ko kuba ari ukuri. Bye bye. Niba utaragira subscribe canke utaragira share, comment, appreciation, mugire appreciation, mugire comment, mugire share, mugire subscribe kugira ngo tugire umuryango munini ya cane w'abarimyi, muze muraraba ibintu bitandukanye mubona ngaha mu burimyi. Saba rero tuzosubira ikindi gihe nagombye kubereka kino giterwa.